Ammar Jununire tuáñra bon goráiyo, Abu Ammar Jununire tuáñra bon goráiyo, Abu Ammar Jununire tuáñra bon goráiyo. Hoódde hone hare mukatib gorédde, ziín niki Amerikar mazé kessú lidar mataiya Bangladecor mazé activity goré lidar inore. Abu Ammar Jununi sáfore zedin gereftar goijjé, diyan sairgán hotá neille, ekkán óilde ki, tui tañí dár goidin, tui dórat foijjé. Yían to bilkúl zóta hotá, aññí yían hoiyí kiyólla. Dáibo de héçe bútore no duwa. Bangladecor policy. Bangladece dúka diyóre dóijje, yá dusra hotá yá. Eçe muzakarat goríbolla mataiyé dúka dibo, dóri felaiyé, Kasim Razare dóijje fán. Hotá yían ekkán. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhajirun Khawarij Al Arkan gurubor muazzaz membar hazrat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarek, acá gorí onora beggún bála asó. Yían to ekkán Moloi Faruk sáfe, muasses gurub Muhajirun Khawarijor ekkán kilip ainné, hámica manúic íbaye Rohingya koumor giyare ki hoóde torjoma gorí de bála hotábattára hoó, Abu Majid tuáñlla galiban nam. Toi yíayo kilip yían fúnte fúnte eddúrot foóñiccí de, foila to Urdu ma kessú lekí diya, kessú no buzí sabo. Ab kehna kya chahte ho bhai, en hoódde Urdu mazé ke buzí no farir. Ibá endilla somojdar manúic, ibáttu ham Arkanor zomin uore on accíl. En hoi lekí di khair ók. Añáttu sual óilo de, manúic ye bar bar, tin bar hoiyé kilip yían, ba cáyed age aró hoiyé molla, aññí to aijjó oddók tuke bec fúinni diya. Abu Ammar Jununire tuáñra bon goráiyo, Abu Ammar Jununire tuáñra bon goráiyo, Abu Ammar Jununire tuáñra bon goráiyo. Hoódde hone hare mukatib gorédde, ziín niki Amerikar mazé kessú lidar mataiya Bangladecor mazé activity goré lidar inore. Abu Ammar Jununi sáfore zedin gereftar goijjé, diyan sairgán hotá neille, ekkán óilde ki, tui tañí dár goidin, tui dórat foijjé. Yían to bilkúl zóta hotá, aññí yían hoiyí kiyólla. Dáibo de héçe bútore no duwa. Bangladecor policy. Bangladece dúka diyóre dóijje, yá dusra hotá yá. Eçe muzakarat goríbolla mataiyé dúka dibo, dóri felaiyé, Kasim Razare dóijje fán. Hotá yían ekkán luwa za, báfa za yían no gorí. Tisra hotá óilo de, elaj goittó giyé de héçe. Yalla beci zokmi duk faiyé wa yara, to nu furana biyaramin loiyóre, tana cokor thaim lotiyóre. Te héne tara intelligence, ya bade mukberi ói de eriya tabbegiri dóri felaiyé. Hotá yíano luwa za. Toi ar kessú zitara beci hemayet gore Abu Ammar sáfor, tara hoódde no, koumolla giyé de Bangladecor ma mataiyé eçe, hoódde bakaida ulama kounsel ar de mojlis curar loiyóre faisala gorí gorí giyé de beggúne di felaiyé de. Háliya foijjonto hotá ín soillé ek zagar mazé. Ke one zo, zetó matar, onorare matá matá gona zin asé, Moloi Mustak sáb one zo. Toi ta hoódde yá to gereftar ói zaiyum bai aññí, yá yo koumolla óiyum de, yá to añár zoriya tara kessú ham goillóibo, íno añára koumolla faida óibo de. Duniya halot zaiyum, hoódde giyé motor gereftar gorí felaiyé. Toi yían bewkufi. Khair zaó óibo koi. Ehón manúic óiye hoitó saádde 14 minit 40 sekend yíanor mazé tuáñra gereftar goráiyo, tuáñra gereftar goráiyo hoiyóre ze Rohingya gunore ehón tara duci der, aññí honó bisar gorí de yíano no. Aññí yían ekkán clear goittó saidde, hakikote hal ki, naki ende bas social mediar mazé uzor di di, uzor di di zinis yían gorom rakón. Faida to honó dháttu no. Rohingya koum toi ba baki gula boni giyé, tommuz gula boni giyé, suri gaat forok, gulat forok, gura surit forok. Uit goille fater baf, sit goille fater baf, alhamdulillah. Rohingya de din ratu mara zar. Ela Abu Ammar Jununire tuáñra gereftar goráiyo, Arkanore tuáñra tarare di felaiyó, Rohingyare tuáñra gulam banai dor, tuáñra ín zodi aijja eto bosór bade 2025ot hoódde óile, tóile to 1970or age eto gulam accíl, 78 mari buzi kella óilo, yá edin dilla óil. Toi thanatani no diyóre ite gom, ite hóraf, íba hotá íba no hoi. Hakikote hal koumor muntu ano. Kiyólla, onora kilip fán fúni so. Amerikai mataiyé beci afsus goijjé. Abu Ammar Jununire tuáñra dórat kene dila? Goya ki yián kam blame, giya goró na, elzam lagano tará uore no. Thík asé. Amerikai ekkán gorí afsus goillé, Amerikai edún eçe hátiyar loi giyé bóli ar bole hotá ene ó dekiya, eçe dekí de, fúni de hotá ene social media. Edún hátiyar loi giyé, tarár edún fóuj loi giyé. Ó Bangladecor mazé tuáñra Amerikar tole, Amerikar national Doctor Yunus, ódibare tuáñra Bangladecór zimmadar banai diyó. Buijjó né? Ehón tuáñra ódede Abu Ammarore sula felai no faro. Amerika uggwá lofzó hoilé mottor ehón duniya uldi zargói, Bangladecór yián. Ehón sida ói zargói, Mog ehón uzu ói zargói, ulda ói zargói, de illa power óla Amerika. Toi Amerikaye zodi elai ítara untú afsus goré hoddé óile, goya ke afsus hone goré de, nize bole, rote, siyasot loi, honekkán loi zodi hórai no faillé, hórai motolob aglare cikos di no faillé, nize ziti no faillé, toi baade afsus goré de. E kac endilla óito, e kac en goittam en goittam. Yá Amerikaye afsus keéngori gorér? Ami to en no hoiyó de ki sai Abu Majed iba Rohingya forumot accíl, neeli giyói, tara tara ektelaf, hétolla óilore hotá in hoddé. No, wallah, wallah, summa wallah. Ozu ba ozu, juma fori accí, yá no, aijjó ozu yó no bangí Kuran forir. Hána nide douranor mazé aijjó kilip iyan kilamaiye Moulovi Faruk sábe iyan hoiyóre funi diye. Iín gorí gorí, iín hoi hoi, aññí iín hoilam, aññí iín hoilam, aññí iín goijjílam hoi, Amerika zeéngori afsus goré de, Amerika endilla komzur to no. Bangladecóre hoilé no, ehón ítara Abu Ammarore, ite Abu Ammar loi hotá asé, ehón ei no dibo. Iín ki koumor muúntu iín ki hoódde, ó bái, saiyé naraz no añár hotá loi. Realize gorá foribó, añárattu ehón Rohingya koumor mustakbil ki, ki óibo de, ki no óibo de, yián añárattu yián afor de. Zetará giya ki hoó de, zero point hótom gorá, e foicá diyóre, zetará en goijjé, zetará en goijjé, zetará Abu Ammarore dei no fare, tará Ali Yakin ar sar dei no fare, thík asé. Ehón Abu Ammar nai, Ali Yakin nai, beggín nai, hótom biya. Ela koumor zetará naki beci mukhlisin accíl, aiyó na, moulovi sáb, mastor sáb, daktor sáb, omuk sáb, falana sáb, beggún aiyó na. E koumor halot ki óibo de, ela koumore basailó na. E koumor mustakbil ki óibo de, ya goró na. Cúdu Abu Ammar yián uore lotkai rakí de hono faida nai. Allah kamma de zubba lotkai, zebana istiri goráiyore, mukua gorái, jumalla uliyore. Yián engori lotkai tái zaibo diri. Iba zetodin no fide zubba bazu iba jallabiya iba. Ba lotkai tái zaibo. Yá, yá, Abu Ammar uore lotkai di faida to nai, yá, aiyóre kessú goró na bela. Ó, yá, añára moidanot aiccí ham gorí, men gorí. Zodi héndilla team neille dile mastor Azauddin Somed Bangladecor mazé tará dura dura Tonking sáb ók, falana sáb ók, Abdur Rashid ók, falana beggún. Aiyó koumi bare zodi wafis sáte loi zaire hók diya fare de óile thík asé. Illa doccá Abu Ammar aró onek kurban ói zagói koumi bore. Añára yián hoiyum. Ítarar kún rayega no za, ítarar kurbani rayega no za, zaye no, añára yián hoiyum. Zodi koumi bái baizzotor uore wafes zaire nizor decot tái fare de óile, kam az kam in zilla zalaloti Bangladecor zindigittú basaibo, basi zaibo. Bangladecor mazé fitta fari tarattú gom no lage de, Thailand zar, ikká zar, ikká zar, hondilla halot no fúnor fottin. Hondilla zulum de gura gura zer fendor uore. Inottú to basi zaibo. Iín mazé aiyí kessú hotá hoilé thík asé, saiyó aññí aijja gurubore gorom goráiyo no, wallah summa wallah abar sónguri hoir. Ehón zetarare fúne aññí somet kessú maincóre social media ma fúne de asé. Hé maincóttu ehón social media ma fitna fasad no gorón sa. 10 bar báfiyóre ki hoiyum de, añár hotá loi ki óibo de, koumor bútore abar hono fitna fasad óibo né, ektelaf óibo né. Koumolla buli motivation aññí keéngori speech di fariyum, koum ibar hósala afzai goríyore, ibar sóiyi ruk keéngori, iya óile añára di fari né, sai dibálla kucíc gorá foribó de time iba. Uite en goijjé, ite en goijjé, ite en goijjé, añára bazu lotkai eriyore, istiri gorá gorá, Allah kar uore boite hono faida nai. Ze zendilla gorér gorók. Ehón ektelaf inottú neliya foribó beggúnottú. Aññí ARSA goijjí, aññí ARSA goijjí, thík asé, beggún goijjí. Kessú no to ya, beggún hótom to. Ehón ki gorá foribó samne, yián ammá dá foribó. Yián ammá raye mocuwara diya foribó. Elzam taraci zoriya honekkán mosolar hol honodin no nele ar no nelibo diya. Jazakumullah khair. Allah taala añára beggúnore sóiyi somóij douk. Aññí lekkílam de foila yián, foila kessú fúniyore abar yá oddók fúniye baade añár sowal abar ahér yián táibo diya. Honnán sowal? E tuáñra Abu Ammar dóra diya hoóre zedinore elzam lagar manúic ibáye. Yar agottu to hotá illa no accíl, aijja elzam yián lagar diya nor proof kessú táile na, ar ere group ma do na. Ella ella gorí tuáñra dóra diyo de hoiyóre. Zodi no fare de óile 7000 kilomitar durottu boi táiyore, Saudi Arob boiyore, ar Malaysia t, Amerikat boi. Óre Ataullah sábore keéngori gereftar goijjé, óre direct Dil Mohammod sábe keéngori maijjé, moloik ókkol loi keéngori hotá hoiyé, Bangladecor zimmadar. Híinor uore tobsora gorí zeén házira tilfan zinis yián ammá de. Engori koum. Aññí ekkán foto yó diyé, añárar Rezauddin sáfor, Tonkin sáfor, baade de asé Nesel Engor. Yiántu de asé bout bái ende bout dilla hoi aiccé. Yar foreo aññí ekkán ar añárar Moulana sáb, Onekkán aib no dóriba deri, hás gorí onottú házar házar maf sai, ar gurufór báiyain beggúnottú maf sai. Kiyólla one koumor hémot goródde, onor kilif lambiyar fúañti fúañti fura Ruáingga koume ekkán onorár kilif, onorár abasor uzu sai táke. Kiyólla onoré hás gorí óito fare Dubair mazé yó dekí, kiyólla Dubair mazé añárar duan accíl de, añárar fura Bormaiyar beci sá kobil accíl de Jumaiya, óito ítar Jumaiyar kobilor andar accíl añára Golden Marketor fisóttu duan accíl. Óito fare eçe no sinilé eçe sinní, alhamdulillah, social media aiyére Saudi Arabor mazé dekí, onor loi mulakat goijjí, ekká aib no dóriba, hás gorí onottú házar házar maf sai. Kiyólla Abu Majede ziyán kilif lamai yíanor mazé ziín hoiyé, ziín activist ókkole dóra diyé, añárar Háfez Ataullah sáfore tuáñra ya Bangladecor hókumotoré hoóis, tuáñra súrai do. Te yíanor mazé onek, onek, onekkán gorí añáráre buzái aiccé, uá buzái aiccé de uá onekkán gorí mani onottú gom no lage diri, Abu Majede ziyán hoór yíanor mazé. Te añára zeddúr zani fari, aijja activist ókkol ekkán hotár mesal asé de uá, beli uçíbar agottú lal óiyere ekkán ótfa beli uçíbo de yían. Zor dibar agottú tháthal, bijili, baade miyala loi ótfa dibo, zor dibo de yían. Te yían yó activist ókkol aijja 2, 4, 5 bosór ziín gorí aiyér. Ítara statement nelar, Zoom conference gore, live or mazé aiyére, ARSA hoó de íba terrorist, ARSA re de asé, ICC court ot tula foribo, edin no asé, 250 tonzime statement nelai de ítarare de asé, hóram manúic hoi, hoto dhoilla hoi, endilla nesoilen tara hoto dhoilla hoi aiyér. Edin no de asé, Rezauddin ó Bangladecot zaiyére, sur gorí zaiyére, goru toru zoraiyére, kelafor mazé hána háiyére, gorí aiyér de, toi beggín Ruáingga koum ot faruwa, tara ki goittó saá de yían. ARSA hoó de íba terrorist, ARSA re aijja 2, 4, 5 bosór, 7 bosór ki gorí aiyér de yían. Yar foró de asé Azim Mabocire aijja 4, 5 din, 7 din agottú lóti foila háñttan lamaiyé kilif, yar foró 10cán lamaiyé, de asé